Da joton kisa hello pen bai ta. Hello, check. Sam, sam, sam. Ani ukulugo Ata Dibakor, brother Jyotistir, brother Dinesh. Oh, main road ni simi gari yakar laiwi 25 minute moto lama himlai tongo, already himwi paikha 25 minute ni lama. Ani mwkhang mijil, jotoni mwkhang mijil nukha. Onuman khaiman rok wngkhna. Tai chaphika satung le kwrwi phini bagwi salu dila. Himtogwi le tongphika. Chini sister Sena, Senati. Jotono saimanna social media ni bisingtwi. Chibuk sukjagwi yakung tansujaknai chini sister Senati. Bini bagwino, bini nogono chwng thanglai tongo. GB hospital ni discharge manwi phaimani pore regular weekly borok hospital o thangwi routine check up khaijakna nangmani, bini yakung tansumani abo completely hamsuknani bagwi. Phiyaba bo thangya wngwi tongkha. Aboni bagwi bini kwsa hamsugwi manya, kwsa hamsugwi manya hinkhe chwng chini UTF ni hoite bono je artificial yakung bono chwng rwna hwnwi kok rwlaimani, abo bo chwng bono rwi manya wngwi tongkha. Abono no bahai tamo osubida tamo bobo hairok wngwi tonglaikha hwnwi nogo thangwi nailai siwano hwnwi. Lama belai kheno mijil ekdom bakma perjak, kasilai si tonglaikha. Abono naina bagwi kisa thangwi tonglaimani. Teliamura bazaro 20 takani tiffin chai phaimani already goliwi thangbaikha hojom wngbai. Tai 20 minute moto ma himnai ko hwnwi khana horwi tongo. Aboni pore se dolai twisa rung kawi lai lainai. Aboni pore tai kisa himwi ah jaga se borokni nok hinwi khana kha. Yang lama le tongo, it soling no, haiphano bo bosoro waisa rok ba gari phano phai phaiya o lama rogo. Aboni bagwi risk naliya. Chwng gari main road no yakarwi kabwi phailaikha. Tai tabuk already chwng adha ghonta moto himlaikha. Teibo himnani nangkho. Ani chwng nai tonglainai bwskango. Teibo tabuk orono mwthagwi rwgrwnai. Tai 15 minute ni yagulo haino hai video nawi tongo. Almost 40-45 minute chwng himwi pailaikha. Tabukbo himwi tonglaikho. Himtani competition. Ang jotoni bwskango. Ani uklogo hachal hachal. Kebo phano nukjakliya. Chini ata Dibakor simi ani uklogo. Chini brother Jyotistir, Dinesh. Borok chini video frame o phano phailiya na. Tai bwswk jani himlaina nangnai kho saimanlaigraliya. Tai 10 minute swk nangnai kho bongni kok mote. Aboni yagulo se chwng boat ma kalainai kho twi, dolai twisa lailainani bagwi. Belai kheno jwngjalo no tongwi tonglaijajao yang borok rok. Tamungwi chini sister Senati hospital o regular thangwi manya. O lama no mai himmani baino chwng motamoti buchiwi tongo. Yakung kwrwi khoroksa bwrwi no o lama bahai khe par khailainai. Khlaiwi bahai khe sapta o waisa twlangwi GB hospital o thanglainai. Belai kheno kotor kaisa challenge bongni bagwi. Tamo bo hai solution rok chwng kwlangwi thangwi man. Chwng abono kisa chaitok lai mano. Phaidi tai kisa hiwi nai lai mano. Finally, chwng twisa kinaro phai sok phai laikha. Ano himna competition khainai rok. Tak phan sok phai laikha borok lama himlai tong laikha. Main challenge khainai khe chini ata Dibakor no bono chen kha. Chwng twisa kinar, twisani ayang naro chini Sister. Senapini nok hinwi to sahorwi tongkha chwng. Chini rung sonai takhuk ready. Bini rung baino chwng kaui tini ayang lai lainai. 50 minute lama main road ni simi gari yakarwi himlaimani yagulo tabuk oro twima kinaro Dolai twima oro phai sok phailaikha. Chwng oro boat chikonsa kalai tonglaio. Twi san ayang na aro no Senapini nok. Phaidi. Tini oro kasilai kalai lainani lama. Mobile kalai, kalai kha ba o video nukha. Kalai kha ba nukliya. Oh ma. Romdi, romdi, yeno. Bag, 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 ang bag. Dia support na de. Support na de. Oro yak yang sohor de. Budo, budo sohor de, budo. Bag na hasi de. Bag na hani. Hande. Mana kade? Mana na kade? Support na de. Support sara ta phadi. Kichu ya. Ya, yakung ta kesa yang sohor de. Phela chang phano. Bas. Ha? Nang da, da sudi, da sudi, nang ya sudi, nang ra sudi. Asa suli ba chang tang ba. Kichu ya chang dai bala tong. Dolai. Dolai twisa ba na? O, Khowai twisa se. O, ang etokhon Dolai twisa hinwi se sakha. Khowai, Khowai twima. Khowai twima siko. Nakar de aswk khon ang Dolai hinwi sai tongmani. Phaidi khe chwng thanglai suwano. Twisa nayang naro. Mo twi kwchwng khe kwchwng naithok kamo na. Kwchwng twi Tiprasa. Bapre, satung. Satung tongkha. Hello. Hi. Hello. Dinesh, nwng phailiya video o phiya. Kok kwrwi. Twima laiwi. Kaibai khe tabuk. O muraka. Aiya. Theng theng. Asalai. Teri hangjaknai. Nang kama mukum narwkgwn. Belai lenglaijak. Nasik di mo para kamani lama. Ata rom rom musima kakar siu. Lenglaikha. Sokphailaikha. Tabuk le chwng finally photo sokphaikha. Haisingo sokphaikha hinwi samani tabuk se sokphaisa. Chini bukhuk chibuk sujagwi yakung sokmani no naina phaimani. Bai belai lengjak kha nasik de. Ada nasik de. Lenglaijak jotono. Tabuk le sok pailaikha nok bisingo. Lengjak da. Kanma khasinai jabono. Hede ata, nok bising. Stop khasinai ja. 4:44. Hai yakui. Kiphilai tonglaikha chwng haino hai. Khowai twima par wngnani hai hai toisa. Boat rok asalaijak. Bono kisa yak rwdi. Dini. Chwng. Senatini bwsla okra. Belai kheno bwsak sep sep. Bono doctor o twlangwi Teliamura jora twlangwi doctor phunugwi rohornani bagwi chwng twlangwi tonglaio logi khlaiwi. Nini yang naro phai sok pailaikha. Oro ongkhorlainani haino hai tei kotor challenge. Tabuk ram kha belai kisa. Kisa ram kha. Aste, aste. Naithani, naithani. Aste, aste. Dinesh. Dinesh khe mayung. Aste. Aste. Kwnwi kwnwi thangkla paikha. Okay, tagan bari. Nor thangbai jaka, ang last o jao. Khorsa, khorsa khe. Tini sing dolo jotoni bethaya mono. Tei parang laijakha. Terus. Terus, terus, naik thang lagi. Oro pailaiwi haino hai himnani chenglaikha chwng. Phaiphuru to almost 50 minute moto nanglaikha. Tabuk to lenglaijak. Tabuk le ghonta kaisa phano nanglaila, sinailaha. Oro main road o sogwinani. Lama belai himtokya. Ekdom lama twirwma perjak. Slippery. Aboni bagwi himma bo himtokyani bagwi. Lenglaio. Phaidi nailaigrana bwswk khe nangno. Senatini je bwsla okra, bono bike bai khaiwi chwng chini bwskango rwi rohorkha. Jehetu treatment nangmani ba, joto dakti mansak treatment khlainani bagwi chwng bono bike bai khlaiwi rwi rohorkha Teliamura hospital o. Aro chini doctor Mrinal no responsibility chwng rwi rwkha, bono nainai. Dakti hamwi chwrai nogo kiphilthung. O lamani jottoni hapung kuchuk, hathai kuchuk kai phailaikha. Bwswk lengwi tongkha. Kok kok phalailiya. O just 20 minute ni lama. Hinmai dura suko kiphilmani. Ang nahar naikha. Cross khaijak langkha de. Picture frame o phano se phailiya gaja tai khoroktham rok. Chwng fitted khoroknwi simi se himlai tonglai sio bwskango. Yudhishthir, Dinesh, Shanti, bebak sini uklugo. O hathai, kabai lai khomotai. 5 minute sing nangna khomo kabai lainani. O hathai kabai pai. Hana hai taisa. Chwng video nalai sinai. Ordek lama. 30 minutes ni lama kiphil laimani himwi phailaikha. Tai 30 minutes moto himnani nanglaikha. Tini amo kaisa morning exercise. Himnani competition. Ta competition ang no lead khai tongo tabuk jora. Aro nai nai ani video ni frame o kebno phano nuhur glak. Borok ani uklugo hakchalma ang borokno khibi yakarwi kabo phaikha. Borok ani slai 10-15 minute ni uklugo klaijak, borok phai tonglaio twrwk twrwk. Ani uklugo Ata Dibakor, bini uklugo chini Kwsrangti, Dinesh tei Yudhishthir Singh sister brother song borok phailai tongo. Aro khe lama hakchal kukubuini obo sal kahamni jora. Watwi tamtwi kwrwi jorao hwnkhe motamoti gari gana jora tubulai phailai mankhamu. Eba watwi jora ba lama belai kheno mijil. Akka 50 minute himmani yagulo motamoti main road gana o phai sok phaikha. Assam Agartala road ni gari gurani khorang kisa kisa khna hori tongkha. Ani uklugo phainai rok hakchalma hakchalma tabuk phano ani gana gini phano borok kwrwi kha, borok phai sok lai sikha. Ano to, main to sok phai laikha. Pakka 1 ghonta himmani yagulo. Chini Ata Dibakor, brother Dinesh, chini brother Yudhishthir, sister Srangti, borok phailai tongo. Naigrina borok koito sok phai. Tabuk. Pakka 12 minute pore sok phaio. Ano himnani competition. Ano himnani challenge. Pakka 15 minute pore. Tini aro public ni bwskango kesen gosi paidu. Iko ta. Iko twi tubui bosa kisa 2 minute late wngkha. Pakka 15 minute late. Ano himnani challenge khaina. Aboni pore toi khoroktham. Chini sister Kwsrangti, brother Yudhishthir tai brother Dinesh. Bo to sok sok laiya ko. Nanglaino ko chwng naisingwi tonglai oro. Main road o. Main road o. Chwng naisingwi tonglaio borokno. Oro ang nungwi tongkha. Brother Yudhishthir, kun mote phai nukjak phai drop wngkha, yang. Chini Ata Dibakor, Ani slai 15 minute ulo. Tabuk chini brother Jyotish di, ei, kahik nasik di. Borok khe thik 20 minute pore aro sokphai laikha. Nor tini jotono kesen goi sidi oro. Public ni bwskango jotono kesen. Belai lengkha. Sikla kwrangma kwrangma. Finally, chwng sokphai soro gana bo. Phungni 4ta o ongkhorlaiwi tabuk 4:30 bajikha, sarikni Agartala phai happhailaikha. Jotono no jani jani nogo tuli kabui phaiwi ang tabuk, ang bo taiksa tongphano nogo habwinai. Tini Mungia kami chini sister ni nogo thangwi phaimani pore obosoi khe lengkha, tei abono karwi chwng tei kainwi samung khlailaikha. Tai kainwi jagao chwng visit khlailaikha. Aroni video tisanani moto ani phan kwrwikha, energy kwrwikha. Aboni bagwi ang kwchar thangwi tei kichu video rok khlai manliya. Tabuk paithak video omo, chini tinini sapungni samungno mwthagwi chwng nogo haplaina. Kaham wngkha overall, je je samungni bagwi ongkhorkha, chwng a samungrok bebakno khlaiwi kaham kwrwng kheno nogo kiphilwi manlaikha. O video no puilani simi paithak jora nainai norok jotono no hambai, jotono no khulumma chibai.